Sarik kaham jotono hingke angke iko sarik ni tamo samung hingke ani nahadi iko ani ukrogo nugui mankha no rubber frangjak Dara nogo kwrwi bengjini thangka berainani thangjak hingke nogo si paiyako hingke sarik wng tongkha hingke ba ang no rubber lorri sinai hinui chwlai bo yang o ama twiwi berai tongo hingke ba hingke ang tabuk naidi iko rubber bangmani Dara ni hingke ang tabuk iko rubber lorri tongo nahadi. Hingke iko ang tini nokra repemmani nahadi hingke yang gate fatar ke khum kaijak iko punok si chaipaio no sikango bo kaikha punok chaipaio hingke ang sarik ni rubber rok lotbai iko chwlainai nogo tubusina himase bo nogo faina naiya iko bini bai songbai bini Dara songbai tongna muchungjago nahadi iko bamjagna bo naiya bamna naimase angke kwlai na kirio ta oro rogo kwraikha hingke mwkhang no kubui paka ni bwla hingke iko bini Dara bai bini bai no yagromoi si bosi sikang nahadi nogo habya kwrwi beng bosi berai tongtiro hingke yang basi song bai song hingke berailai tongo ang bo borok hai ke beraina muchungo haifano chwlai gwnang berai maya chwlai bo bamjagui tongna naiya jaga kaisa o hingke yang thangna naio hingke yang chwlai rok bangmani chini no gana o nahadi iko bol rok thwnglai tongo hingke aswkhe tongthokjaka bo chwlai kwbangma nugui hingke ayang ani bwsai ni para hingke bo borok si nugya borok hingke yang khe borok kwbangma tongthokjago aswkhe bini bai songno nugui ang bai si tongya aswk.